preživio. Da se vi niste dogovorili s ovima iz HDZ-a. Dobro ste me nagovorili. Dobro. Nazad, nazad. Nemojte svi govoriti. Kako je niko ne govori mesto. Za kako je? Ti više deco ne budeš delao, to ti je vrlo jasno. Poslije ovog. Znam sad kad ne plati grad ništa, to se slušao Tolića nego Andrića. Ajde Ivo, i lijevo pusti malo. Evo ga, Ivo. Bog, servus, servus. Pustit se slobodno. Malo ih je strašno. Dobro, to je to. Dobro. To je to. Evo ga. Preživio. Na koliko srce sada kuca? Može.